bakle khammane emine tunai Bubagra haya khaba tini ha moha Bubagra ni Achaimani salo tunai 48 korom sorani MLA sar nong no je nongni nok Khamjak nugoi tin dok hemane boka he matong kha bakhago ang bo bonno durgodin khaitong engai biase ang se jodom nonno khaitong ngene bomong khai suba sunno tripura non khai nong ni kami ro agi ro ma haike ke nok je kono problem jing jalo ka ke phai chu ro suba phai na nai phai jini oja gale chubago jini o dubsigi jami chara gola ang phai ro bisa ko se dago jo jino ne MLA atus kono ni MLA chini sar bol dang suba mani bobo hema to ni ham ka phali tamaro ham bai ko dago ko to sabun ni jo bono sarje tini Bubagra ni Achaima salna rogoi nong je nok khamjangnai rongno tin distribution khaika aboni bisingtui nong kobangma lukurok bo atekheno naisingoi tongo haikaba je chubamani bisingtui nong tamo message rinai je lukurok poilano media rokna hambai tini jeng Tripura hastego thansa de thansani salnai palai tongo Maharajni birthday Bubagrani birthday o birthday wo chini je chukte jeng kuno jaga sweets distribute khayo hostel o thangi visit khayo eba bazar cleaning khayo ba anti drugs awareness camp nitei sports activities ba sports tournament football tournament rok organize khayo obo kaisa chini motive public no jeng sana thana nayo je tini thansa de tini ni thansa de haikeno daily no thansa de celebrate khainang thung tini ang SK para oro haikya kaini thayo duita family nok Khamjak nok Khamjak no ani je chukte with my own salary ani salary ni hoite khaye tin set sheet bongna pairikha o tin sheet borok jefuru chuknai nokni borok abai nok Tangwi nathum borok jefuru nok tangnai angani youth rokno request khainai borokno phai help khaina babe o nok tangnai sar khungsun khungsuba no khung chuba jakha tini khungnai buskango tongnai abo anibo limited resource ni bising ang planning khai tong buskango bahike crowd funding khaiye chugya rokno bahike help khaina ba ang chaito gitong Saat ini semua ini hai special din hai keba special day mana tini sal Bubagra ni bad dinner sawai sikla rokno je drugs by kering rokno yudo mutam message na stay away from drugs jengjoton saimano drugs ni bagai chini tipra sarok chini future chini thinang ni tipra sarok busukai nosto ngoi tong drugs ni hoite kachal tongdi joto guardian no sanai guardian ni daitto youth rok ni daitto jara drugs ni phajing thangi tongnai rokno kifiliti phaidi bongno motivate khaidi borokno sports tudi norok jekunu help na kangkai you can reach out to me ani oro norok direct phaimano norok ano call khaimano help sani mano norok rehab talangnai hinke rehab ni arrangement ang khairunai norok medication nango hinke aboni by arrangement ang khairunai but please stay away from drugs